Takhuk chwngno, bukhuk chwngno, okra chakra bebak nono nai tongnai jotono no. Tini chini logio tongo borom gwnang advocate Horidon Debbarma. Bo belai kheno Tiprasa hoda dophani bagwi kaham uansukmang tai lai thangnai jora rogo bini life no sacrifice khaimang khaimang no tabuk swk jora tongo hwnwi no chwng sai mano. Kebo sai mano, kebo sai maya, tabuk chwng bini khuktwi no khna lainai, bini khani kok rokno tai bini uansukma rokno, kha kama rokno. Specially tinini kok lamo kok bothoma tongnai thangnai 2 tarik March 2023 salmario Tripura hasteni Bidhan Sabha nirbachon ni result out wngkha. Result out wngmano rigwi Tripura hasteo tabuk thwngrwngni hapharo bobo kahai environment choliwi tong, lukurokni naima, uansukma, kha kama bahai abono twi no chwng swnglainai, silainai, nai tongni choyawi tinini koklam panda. Jotono no lamsogo. Phaidi khe sir no puila no lamsoknai, sir no lamsogo Tripura hasteni thwngrwngni. Hambai. Ang tai media channel khatanai rok. Norok aswk khe chini borok ni problem no chini government ni thani ba kwbangma borok thani je norok phunugwi tongmani abo kaisa chini thani belai kheno good achievement, good sign. Ang abono norokno belai khe hambai ma rwo, Ishwar no bo hambai ma rwo. Srishtikorta Ishwar bo kwrwi khe chwng kwrwi. Ishwar khairogwi tongma baino chwng bo tini tonglaio. Hwnkhe thangwi chwng nukha tabuk 16 tarik February o chongmari wngkha. Abo to formal no hwnmano. India ni constitution ni jeta provision o swijak tongo, nirbachon ni kaisa chapter, part ba chapter, aro o srai srai sa tongo, bisi bani ulo ulo hwnkhe omo hai khe jekuno chongmari ba adong songni borok sabono hamja lukurok abo hai khe no wnglaio. Gai swkang bo ang kok saka, chongmari emon ek gonotontro ni kaisa ang sao no kaisa panchayat o 100 jona voter tongkha hwnkhe 22, 23 ta vote bai bo pass wngma khe boro majority tamni bagwi hwnmale romni tabuk candidate tongo sat jona. Hwnkhe sat jona candidate o khoroksa mankha 15, tei kaisa mankha 20, abo khe tei kaisa pass, tei kaisa noi khe abo mankha nwngnai di ang bwthang soikha. Amtwi khlai twi khe sat jona candidate bakjagwi last o je 26 ba 27 mankha, jotono kwbang mankha. Bo 27 ta vote 100 jona, 27 jona ni popular baino abo khoroknwi ni kok si. Kintu ang kwbangma 16 17 jona candidate bak thangkha khai 100 ta voter o chwng 20 ta manwi phano panchayat ni member election wngwi tongo. Abo ani chulchara ang hisab khainai khe. Ang abono sanai maya. Ang puila swkangno tini o election o jora chongmari o kwplai wngkha, khaprum laikha, dophani bagwi khaprum kha. Aboni bisingo jotono lai ang hambai ma rwo chini Tripura Mothani je sengkrak ba warrior hwnwi khaprum tongnai bwrwi motha, chwla motha, sikla motha rokno borok dophani bagwi soi soi no thwibo mano, thangbo mano hwnwi chini je Royal Sion Chairman Tripura Motha Party ni Pradyut ji ni netritwo bai je aswk khe borok khabrwlai khlailai phaikha, ta aboni khlaimani bwthai bo tabuk mankha. Hwnkhe baksa baksa nukha ang, abo miya bo ang miya khoroksa wngkha phaiphuru, kokpin phaiphuru ang ma saka, Khowai o hwnwi bo sawi ang sai mankha scenery. Bwrwi rok kwbangma kaplaikha, chwng tabukle boro thang sinai. Sini bobisot tamo sanai kaplaima nukha. Ang abo aro nugo bo wabo wanakha ang. Wabo wanakha bongno kapmani to tamgwi obo hai khe age khe kaibiya. Omono bo chwng tabo sarblo brum kap tongkha si chamani. Hwnkhe a je o dino tang aptwi kapkhana ang abo bagwi ani kaisa khub bwkhao swngmung phaikha. Abono ang tak sanai mai buya. Tak abo hai rok nuk tongmani khai bwtwi khe leader rok bo bongno phwrwngwi bo abo hai khe kabwi tonikha ang saimanya. Hwnkhe maximum Tripura Mothani jora wngkha nairok khai to ano media o borok sajak liya na. Tamni hwnkhe 1 tarikh o chini kok kwthang eko tini tongnai. Norok ano swng paikha bo sorkar phaima wng tong. Hwnkhe bwswk seat rok expectation phaima wng tong swngkha ang aphuru srai srai saka. Karon ang bo kaisa norok gositun, Tiprasa gositun, gositun. Ang bo kaisa buddhijibi wng khopjak ba. Hwnkhe ang bo aswk buddhi butua kwrwi hwnkhe tini news media channel rok bo kisa le darana thaisar kaham jonogono tikhlai mana hwn borok phaiglak kumun. Kwbangma channel phai tongo, ringwi tongo, phaina bagwi teibo tiyar tongo. Hwnkhe borok phaima bagwi borok belai hambai, ang borok sonman khaio, ang hai borok chaya suya sitra metra lete peta phano somajni isolated khlaijak, outcast tini English hwnmani phano borok tini ani kok thaisa thuisole. Ao, tini chwng saimano chibuk, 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 chibuk jotono kirima singsa chibuk hwnkhe borok bwchajayango. Khe chibukni bisingo phase tini kaisa mulyoban hira mukta rok tongo hinwi bui salai be. Koti koti ni mulyoni. Hwnkhe gupor bisingo phano kaisa nangsugwi mai khe thai khe gupor riwi hambo. Hwnkhe abo hai khe nang bo kaisa Tiprasa wngwi achai khe ba. Kaham haya sana muchungmani aswk se. Hwnkhe election ni sulchara lai thangmani yago da asa post election ba post result ni pore chini bisingo ang jugwi naimani, hwnkhe je Binamon Gatti kaisa tangkhakjak khlaiwi anaro photo rohorkha. Hwnkhe tangkhakjak romani abono ang nai naimani a tangkhakjak khai tini haino haino nukphika Khwaini SP, tai chini MLA Animesh brother, hwnkhe tai kisuk Khwaini OC tusi khe Binamon Gatti borok saka omoro joto fake hinwi chini MLA sab tabuk, ani bo buphaino Animesh abo hai khe bo sama nang nukha. Khai o je Binamon Gatti je kasalai tongo, datilai tongo hwn abo joto kubui ya hinwi bo saka. Abo ang sai ang thap thaya ba. Political leader ba social o amo hai khe koi ba khai ang je sima nukma jotoi ma sao. Hwnkhe ang joto hai nukha kwbang kwbang kaisa kaisa bwrwi bwsajak rok khai ani rubber 30 khani kham thangkha, 5000 buphang kham thangkha, omo hai wngkha nok sokchakjak kha, nok tangkhrai rijak kha, sinai nukha. BJP khainai rok baksa baksa bai Bidut ni kaisa press meet o nukha, aro hai khe nok nuk tangkhrai jak ta khalaijak, hwnkhe yang bo, hwnkhe abo hai khe tabuk asole bahai khe saboni tamo, sabo bo kajia chengkha hinwi bukung bara rok agi hinwi kajia mane jogra sabo bo chengkha, sabo bo khlaikha, abo tabuk sabono kebono salai sinang. Ang bo nugo nuhurjakya, sanani bo ani abo odhikar buya. Phiya ba o post poll o, post poll ni result mamani yagulo chwng je omo hai khe wng tongmani, chini bisingo wansani bisingo rok abswk ya, chini bisingo belai kheno matra bangkha hinwi Bangla hima toko. Chini bisingo belai kheno percentage bangkha ang je nukmani. Wanjwi nada khe khub kom no wngkha. Hwnkhe chwng le yang Tiprasa thansa chapjana nangnai. Ha, chwng chini dophano kwmanai khe kaka kok wnglai jora jora o. Abo bwtwi maya kanna. Abo bwtwi hamjalaimung abo ang sai manya. O je kabui tongnai rok, himwi tongnai rok sai mano. Hwnkhe tini sidra je BJP ni leader rok bo swrai swrai borok ni ang sa saklai kha sai manya, hoito ani mokolo kwlai tong rokha, kuno national TV rok saka, borok bo sana nangmani je omo hai rok o Manik Saha minister samala nukha, kebo omo hai khe chwng khomota phai phano omo khai phano kebo no omo hai ta khlai di bo saka, law and order no kwchang kwchang toni hini bo samala nukha khna kha, jotono khna khna bo. Hwnkhe tabuk chini CPM ni twi Jiten Babu, chini Jiten Babu tam tam saka tabuk Communist Party ni je abbayok, abono ang khnasuk maliya, bobo saklai khna. Hwnkhe tamni bagwi tabuk aswk rubber bagan soklaimani ba nok soklaimani, nini dophano hamjak tongkha, bini joto wngkha factor borok saiman. Nini political tabuk Bidhan Sabha vote phaikha tei 5 bosor khe teisa phainai. Tabuk jai tongnai tei bosor kwrwi khe semana rogo je 2018 elected wngnai ta kwbangma kwrwi kha. Na democracy to public ni thani joto khomota. Hwnkhe chwng tabuk kisuk MLA rok montri rok tabuk se rang khnama khnaya ko post poll o MLA bai MLA, birodhi MLA, BJP MLA bai Tipra Motha MLA ba CPM ni MLA ba Congress MLA bulai toklaiwi lete pete Krishna Nagar klaijak rok hwnwi news rok kaisa phano nukya tak sujra ani o boyes o tako. Hwnkhe se hwnkhe sabo sabo bulai tong, hwnkhe sadharon kormi rok, sadharon supporter rok. Yang khe kaijaknai bwchalai kaijaknai bwrwi khe belai no tok tok, waisa no bedi tedi hablai kolaijak, yang khe belai no mwsalai yathek kuklai khili tarka ta hablaijak. Amo hai wnglai tonglai khe bo chwng bo. Ha? Nini orthonoitik bikhra wngwi se kuno rok rubber bagan phangsa phungsa kai bwtwi phalai chalai tonglai jamani. Ha, dopha ba, bo Tipra pa Motha pa ma khlai kha. Hwnkhe bo thokjak liya ba bo tini BJP pa ma khlai kha, CPM pa ma khlai kha, jesa pa khlai kha party. Gonotontro ba luku naikiri o ba lukurokni muchungma ba borok khlai kha. Abo hwnkhe tei riphrik bulai bwthalai omo tok thalai soklai humki rwlai amo hai khe mang. Hwnkhe nwng tong kwchang nainai borok tongkha ba. Atongko. Bangla kheno atong. Ha? Atongko wnglai tongkha tabuk se. Atong. Hwnkhe o atongko chwng hoite really ta mana khe chwng tabuk saksa no uansugwi naidi. Whether we are true nation. Chwng kubui kubui da dopha wngsukha. Chwng dopha wngkha khe norok America lam khlai di. Ang America thangya phano ang to nai ble. America o nwng omo hai violation khlailai nok solaima huk solaimani kebo kwrwi. Borok khai thangwi srai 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 issue bikri sai rwo. Aisa, aisa, this is, this is, this is, that and those. Abo yes or no, norok khlai di, rikha khe paikha kwchang kwchang. Chini khai, chini Tripura chikonsa, yang khai sao thamchakna nangnai, hamjakna nangnai, yang sao, yang sao ka National Party tongkha khe ang kisa khom khom, buphang kotor tola o, o jemon bwrwi phang tola o, bel buphang pha kai di, jesa pha kai di, kento nwng torwi manya. Nwng tini BJP khai tong phano kento nwng a buphang tola manwi kai mai takhuk rok bukhuk rok. Abo khe ang sao sao, jara BJP khai, jara no dophano disturb khai tongnai rok kheno rok abo hai. Hwnkhe tei kaisa sao chwng bubagra tola phaikha ba tabuk chwng no, chwng samani paithak Tipra Motha bade tei Tripura kun party gas kaphiriya, kaphikhe chwng aptwi rok bo phone rogo khaiwi ano bo saron tongo. Hwnkhe ri tongkhe ang bono phone number bai ang bono onek kisu khaimano. Hai phano ani phone se automatic record wngnai jatsi. Hwnkhe ba ang bono khaimano, ang khaiya bole tang khaina ba sari. Bo bukhuk tongkha ba jolikha ba sao. Hwnkhe baksa khe sao ang khe BJP bai nwng bwswk, bwswk, bwswk kuti rang jakha. Hwnkhe saka takhuk nwng kuti kuti rang jak nwng chawi gana wngkha. Ang le lepsa pha mama kwrwi khe abong kebo riwo hwnwi BJP leader tini ang sai tongo borok khwnanai bole. Ano khokba rang pha riwo tongma tongkha khe ang bono khokba o tei 10 ta sino riwi ang pha rina raji tongo. Ang khoksa pha chama kwrwi. Khoksa pha chama kwrwi kebo thani. Mothani bo chama kwrwi. Chini je Royal Sion Product jini thani bo ang khokba pha nama kwrwi. Bumang thani bo kwrwi, buphang thani bo kwrwi. Eke ang tini oro sanai mankha koina nai mankha mosi. Tabuk je rubber bagan rok soklai thamani abo to bwswk khe chini thani khoti. Abo o byakti ni khoti ya, somaj ni se khoti. Chwng bwswk mwsa mani yang phaikha ang sai mano. Jokhon naki je 75, 76 o tangbo primary rok pori tang sai man ble. Bwswk obab wngkha, bwswk twi kwrwi wngkha, khora wngkha, mai misa wngkha, chwng thabolong chogwi ma sakha, bel rwgwi ma sakha, jinga thakthak rwgwi ma sakha, thaipung kwthwng rwgwi ma sakha, khaklo, khaklo rwgwi ma sakha, chakumra rwgwi ma sakha. Amo swkai tonglaimani, tabuk kuno rokom rubber bagan no akorok phailaiwi, tini rubber bagan khai kisa misa tongma se 5000 buphang rok, ang bwswk khari yokha khwnawi. Kebo 5000, 2000, 27 buphang. Kaisa kaisa buphango 50 gram phai khe 10 buphang ni se bwswk phai. At least mai mese bwsarok le kainwi khe ma thuya. Chwng age chuki pai maya. Wani char tangwi chwng ma thuo. Guna pai maya. Nina tabuk mosquito hwnmarok kwrwi. Chwng sai mano malaria bwswk mantong. Kirimi bithi mwsaya. Chwng bwswk birman khlai phaikha. Bharat bo hamani pore tini ang cherai phuru je khasima phuru je Bangladesh judo phuru ang imang hai cherai kho aphuru. A somoi ro chwng tam nukha. Yang kha refugee rok khai boroni protein, vitamin, norok jodi abo saka bwswk rang mankha, ang thani joto toitho boi tongo. Baksa baksa na silai jago. O borok tai channel khai. Nwng aswk kwrwng khe sapai tei o boyo. O boyo refugee rok ro. Kainani hoite, sradhoni hoite, school pornani free, twi, lama, medical system, joto khlai tei dugan ni rang ri rw laka phro 1920 taka khlaiwi. Bisani berkai bono tesa relief rw. Jaga paina bagwi ri rw, phan khai rw. Phiya ba takhuk rok bukhuk rok, ang nokno toitho biktik sai tongma kheno ano swkhe na silaiwi tongo. Abo tamo karon? Tar mane ano leader chana krijak, ang leader chanani bagwi to sai tongya ble. Ano baksa saka tini oro khoroksa ang bini bumung sai khna oro. Bo tamo oro comment phaikha miyani ko bo saka khoroksa khai sotan ne bono. Bo tamo saka, "Actually, who are you? Don't, who are you? Don't so tamo smart. Actually, who are you? Don't be over smart," hinso. Ang oro over smart tam phunu kanano. Nwng je sanai le nwng le bwswk butua da bwswk smart na nini lai jakha. Ang oro tamo smart kok saka biyao. Tai kaisa sao oro bo, Shambhu Debbarma hinwi. Hwnkhe oro Jobin Reang saoka, "Sir, ang nono respect tei support khlaio. But Bubagrani sakao aswk hamya ta sadi sir." Bini abo sama, ang bini ta hamya saka ba. Ang sudu kok sama khe tini Tiprasa bai Tiprasa thansa sawi. Ha? Nwng khwnai khana ang no sakna ble, nwng jodi regular nwng YouTube nai, jodi nwng memory power kaham kai, takhuk Jobin. Bo sao je wanjwi channel rok sao. Ugroponthi rok se wansang kok butharu. Ang Pradyut Manikya le buthai ya saman no khnaya de ba. Hwnkhe tini ugroponthi wngwi Tiprasa rok mano je ugroponthi mane bini mokolo khai chwng titkari patrong thangya de ba. Somaj santa ya pharo. Ang abono tini noto sikar khaikla, bulu sikar khaikla. Bo kok sa sakana. Tei Patal Kanya no samaka, Patal Kanya no boso bini Patal Kanya thang. Patal Kanya no je gotono khaimano ang to chakhusa ang si tong ble. Ang bini pokhe ble. Ha? Bono bo Usang news media sa soka botam nei rakhos. Nong aro se wansa chanai khala ju kha ko khlai tongkha, chu kha su tongkha. Rakhos jora mankha nongno teisa bwsai chanai sao. Saya rwba Patal Kanya no je Pradyut je bai kha sao. Wngkha ang sama kai nini proja ble khoma khlai di bono. Bo nwng jokhon anchalik party thansa wngkha, thansa wngkha, thangbai kha. Hwnkhe nwng tini CPM khaina kok kok tak saya. Tiprasa Congress khaina tang saya. Trinamool Congress ni Tiprasa masa musa khaina tang kok saya ba. Nwng o je borok rok omtwi khe tongkha. Patal Kanya tinta seat rwui. Kham khe le khlai kha. Bui abo so nwng Patal Kanya saya khe nono bui chajak. Mone gotona kubui no se ang place khlai ble o jaga o. Oro to ang kunu bektigoto no lobwi sama bile. Hwnkhe boni bektigoto bo jesphang rok thun. Hwnkhe tei o tei khoroksa sajak ko Sombu kaisa o. Takhuk Horidon nwng sijak wngwi tongo. Tamo hinkhe, tamo ongkhorwi dophani bagwi samung khlai khlai ya. Ha, nogo tongwi bazarni manwino dam sawi tongkha ba. Phaltu phaltu kok sawi tongba hinwi sao. Are takhuk, nwng asole kisa memory power loss, nwng kisa ta kisa vitamin or memory tonic rok chagadi. Ang sabro bro sai tongo. Ang se puila swkang Pradyut no document soho riwi 41 pata. Bono thangwi interview naithok tabuk je news media so. Ang 2 tarik February 2021 o bo 5 tarik o ghosna khaio, ang bono kagoj riyo. Abono papon kha bikriti khlai saka, ang baksang Jisuni kok sawi kasa kok bui ulta pulta sai bo dam rijai so. Mannai apon nwng bo jana puruskar nwng ban dormon ble. Ang nono nwng Bible bo ang bo controversy phai nwng Bible bo verse nono ang bwtwi phunuk rano. Oro nono dormo prochar khaina thangmaya nono ma sao. Nwng Christian tei kaisa bukhuk ati. Nono bo ang sao no. Nwng bo aswk ta sak ta wansukdi. Nwng khe belai no nini background khe ekdom kaham. Tangwi nwng bwsai bai kakjak khna. Omo rok no jodi no chwng salai thang ang khe, tangwi nwng kaklaina nang khna, abo rok salai thang khe mwnam lainai ble. Amtwi bektigoto no attack ta khlai ang sanai ma si. Nwng le bwswk kaham ba, o Tiprasa society ni bwswk kaham chwng. Chwng tapha se tribal hinjak tongkho, lala si. Ha? Tapha chwng national international thangwi chwng kaisa jaga nawi achugwi kok sai mankha. Ha? Chwng chwng rashtra songho thanglaio. Aro pho se toisa bikri klang se miya. Ha? Thangwi bukhuk bai simi chini ha ba Bangla hani phaikha, mutwi phaikha. Ang issue khlaikha, tabuk chini Patal Kanya sachai kha. Ang NRC ni tabuk case kha tongo. NRC ni case ni nini India ni court ni bepar bo aro ta international intervention ba interfere khai tongba. Tangwi member sachai kha separate session thangwi tongo IPFT. Ngani na separate ba nini Article 3 ni bepar nwng ta intervention khai tongma nini United Nation mo injustice wngkha wngya. Injustice, justice what is? Abono kaham sari borok place khe miya khe document base bai lawfully Bharat ni Songbidan mutwi mutwi tongo. Kintu chini mutwi khlaijak kha ni kaham sari nwng written tlangwi nwng 5 minute ni bisingo no sort out khlaiye nwng je briefly nwng sai rwdi tei bad baki aro details tongo. Chini jora se growth violation mane chwng obostha mi abo nong thari chwng koyo. Joto joto members no Tripura o norok kaisa phai kha aro ang Indian ni birodhi ya, Indian Songbidan kaham tabak, Indian Songbidan 1950 sabi jani se karjokori wngkha, tang 71 jora phatar borok phai ba hani malik kha, abono chwng buji maliya. Ha, abono chwng swrai swrai kha, chwng memorandum bo submit khlai kha, Rashtrapati khlai kha, Pradhan Mantri khlai kha, aisa kara, aisa diya, aisa kara, abai khe nwng thangwi sai rwkha ba, ei document hamne diya, nwng abo sai sama to tongno, tongkhai sai rwno. Ang abono tini sanai maya, takhurok bukhurok. Nasilale bektigoto. Tabuk je rubber bagan sogo, dugan sogo, homo khlaio, bokhorok phatri bo, hospital khlai rwo. Ha? Baksa baksa ni bukhugo ang khnao. Ang salia, tebo ano nasle jagano. Danga khlai pha se ngono. Danga ang khai sab khotingnai sama nini boss khotingnai. Tabo Agartala tongwi jara advice khe tongnai ro, danga jodi nanglai thang hakai. TSR bai naharwi nono kori khe phano kichu wngya. Danga riot wngkhe tamo saima bichar wngya. Riot paikha, santi wngkha ses. Asison danga o nwng wabswk, asison danga o mutwi activities khlai hwnwi saja manjak wngkha khna kha ba kwrwi ble. Abo hai sometimes wngo, kok kwrwi rastro, bini mung rastro. Ha? Ang swkango sable, chwng oro Agartala o ha kapri khomolong kwlwi rwkhe na baksa baksa salai bla YouTube rogo ang khwnwi tongble. Tamkhe no ma kirijak sinai. Sini omung peno nugwi. Takhuk, norok tabuk Tripura o tongwi kongo kwani yongla chang soro bare bare so. Chwng kulo kwani yongla tangdi. Nwng 140 koti, 42 koti ni, 142 koti Aadhaar card ni registration o enrollment mote hwnkhe. Hwnkhe aboni wngma Tripura o age bang saka. North 24 Pargana ni population se 1 koti 3 lokho wngo. Ekta district o se. Ekta district o se. Abo pore Pune. 1 koti 11 lokho wngo. Ekta district o se. Maharashtra ni Pune. Nai nai aboni kok ya. Hwnkhe chwng le total thumwi rogo Tiprasa 12-13 lakh. Aboni bisingo bo oro phasi teibo tongkho 26, tabuk 26 dopha wngthaka, 28 dopha wngthaka. Ha? Dopha, dopha, dopha joto tribal hwnkhe jotono ST accredited wngkha. 300 bai 42 article mutabok, hwnkhe no jotono oro Tripura bhumi putra wngkha. Aro bo tongo naidi. Ha, mane chini borok sadi research mani tamo wngkha, bahai khe wngkha, boni phaikha, tamni bagwi phaikha. Abo taphano kaham khana naisomwi kaisomwi phaidi thansa khe chaplaiwi, chwng omo khe seminar khlaiwi ang bubagra tam tam saka, ang se keble chwng ain tai songbidhan tai chini odhikar boro tamo wngkha, bwtwi khorbo wngkha, bo somoi changmani ain chalo khlaijakmani tongmani ang aborok twi bono puila swkang legal awareness, legal and constitutional awareness under the provision of Constitution of India and international law. Miya khoroksa borok kha fact si bana maya bo de advocate so. Fact mane no nini ang saka fact pronunciation phai phano FACT fact ma kha abo kha bini o fact tamo wngkha gotona chokro gotona krom. Abono Bangla khe gotona krom. FAKE ma fact ma khe sound like no. O swtwi, swtwi. Hwnkhe swtwi mane kaisa swtwi, swtwi mane swtwi. Tei kaisa swtwi mane swtwi chamani swtwi. Hwnkhe aborok teibo ang hopung sapung uansugwi naijao. Ang buiha language se kisa maya phano. Hwnkhe tabuk norok hai borok advice khainai rok bo tang ground field o phaiwi kaisa norok bo doctor rok nai tongya ba norok rita. Ano khoroksa sajak kha bo class 7 fail. Kaham kok. Nwng 7 fail, nwng MA pass, ang hai khe sai khna gana law no bwtang bwtang. Ako ang to tini sai tong le, tini law to ang to theke bregi sang sai tongo, ang ko siya bole. Jora kaham kaham Kubon Bairagi, otha tamo, sai se bo professional cherai phuchi law pornai tin Tripura o, 24 bosor advocate nai Tripura sorok tong le. O burang jabo tong le. Ha? O wanjwi lawyer khnai, law rok, jekono law no, ekin boino ma pori ble. Bo criminology ni, criminal ni subject ma pornai bo. Ha? Bo tini saka international law bo ma pornai, ekin section dara sijak, aro kono nwng kwchang kok rwi bla, nwng sino ukil wngkha nwng poriwi sinai chwla pla, ang kisa inquiry khlai nang ani right tongo. Personal law nwng amai attach kamiya. Personal right ni kai nwng court o aphuru ang ri khainai. Norok kwbangma sama bagwi ano Central IB tlang tha phaikha nok sajama. Central IB pondo phai tlang phaikha nogo. Nono je muti muti khaimani ang Central IB ni porichoi ri sapaio. Thik no nono bini I card bo phunuk kang nai kha. Tara ano bo I card saka phariya bole. Hwnkhe bo ano saka muti muti chwng news no to. Nono to muti muti sama bo bwswk kubui. Hwnkhe abo Hindi sanai. Hwnkhe ang saka, "Thik ase, okay, ham mulakat kurunga." Ang bono thangwi twi rikha office o. Lama malai lai, ang bini office o si, ang bo ano sana ya. Hwnkhe bo saka lo kisa phunukha bo. Skre. Hwnkhe chwng, nwng bo tumung abo hai khe sanja tongkha phaidi. Nwng ano xerox copy twlangwi nwng waisa net o buinai ma ble. Je Bar Council of India, mwswk, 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 mwtwi, mwtwi phano bumung to tongnai nai di. Aske nwng thangla tabuk to internet o nwng aro tongna manba. Amtwi nang nuya sawi bektigoto. Baksa baksa o, ebe Jisu Khristo bai ang malai tongkha phun. Abo kata Khristian ni ba tini phini girja rok ponto prochar khangkhe ang khoroksa sa rok khwaini ta. Ang ba amtwi khe sai kanta ang bo kok kwthang rogo ba kono TV media rok sai kata. Ang khe bole sabrum brum Jisu Khristo Bible malai se bre sida ama hai khe sai tong rong sa rong da ang bikri de khai pastor prochar rok sai tong. Abo tamo ko? Abo bwtwi dhormo abo nwng ate dhormo kok nwng ano swngnai me da nwng je abo twi sai tong man nwng ani khunju khuk da khna kha ba. Nini khunju tokha tlang thaka gabo tlang thanai. Nwng borok kubui tongo. Kubui si chwngno phiyoknai. Jara Khristian khna di. Kubui si chwngno phiyoknai sao. Norok kubui no saimano kubui chano phiyoknai. Ang oro Jisu Khristo kono teaching khai thang maya. Jara Khristian rok, Khristian rok si bisi ano humki rw tabuk. Ha, tangwi humki ri. Khristian rok chano humki rw bisi. Mane ang kha lama pheri tongkha pun. Tini raja aswk mase ha phaimani raja tei haya sao. Ang sa raja haya sao ble. Ang se first saka tini ang every time I'll speak. Ang se sao jab raja praja ekata hoga hamara mang maksad pura hoga. Since 1996 when now Rajmata, she was member of parliament. That time I proclaim several places in Tripura. Bobai ang vote aphuru Congress te wari phai ang khlaikha. Ang sao. Ate kaisa sao phrang, jab raja praja ganatantra, rajtantra se ganatantra hona ka baad, mera raja praja alag hua, alag karke jo andolan hua, uska baad hamare samaj mein abhisap hua, hinwi ang saphiru. Tangwi khe ang Kokborok sanai khe mota, raja praja kaklai jokhon alaka alaka ganatantra ni tini lam tam hinwi jini khlai khe khlai pore khe abhisap hua. Phiya ba raja praja thansa khe chwng khlai khe hamare mang maksad pura hoga sama ba oro bo jaga bujiya tongna tongma srai srai. Hingke ang sanai borok se ulta baksa baksa sao tangwi nwng bo bai khe philong khe bai khe wngkha mane Patal Kanya hin tongma se rifrigwi bujamang bujamang ulo khe BJP habwi ma tong phaikha. Tabuk kebo se habya ang sai tongo. O sang se sai tongo khoroksa borok khai. Ano bukhuk khe saka, tei sa kebo norok jeswk ba norok kaham kok sai tongdi. Chwng hari raja jora din kwthang tong tei habya. Kok re. Aro chwng tamo Tiprasa birodhi sai tongkha ba. Nini land right nwng siya ko. Ang tini bo khoroksa Khowai khoroksa officer retire wngjak salaikha. Bo bo khanai tongthun. Bo khas land no patar bihik mung khlaima ba se khub happy wngjak tongo. Khas land no patar ni bagwi ano boi tong ro. Forest Rotational Act ba reserve forest ni bagwi sajak tong bwle. Hwnkhe nwng nini khas no ba allotment khaina bagwi protective panchayat village committee bai se authorize laro. Hwnkhe aro rina bagwi the same se rimano authority. Borok jodi no abono uansukha dispute khe borok abono paiya poja hwnkhe bo rina nai DM no, ake kono SDM no. Khe SDM uansukha omono ang tei khe dispute tongo, mono kisa DM collection, DM jodi wngya khe bo montri sabha place ma khaio allotment khaina bagwi. Hwnkhe system bai se chwng himna nangya kho. Ha? Sak bai sak se walai rubber ta bagan se bwswk lokho lokho nok huk khalaijak. Ha? Ang se age tini CPM tongnai khwnathok no bo CPM pokhe samaya. Ang ani para to compact Rajnagar dige MPC betikom. Ang bo phobjakna naikha CPM rok bai. Bwthajakna naikha, khajakha. Assistant dangao ang aphuru primary level lai kono rokom high school level ni satro aphuru ano TSF khlai hwnwi. Ha, ang tini bumu bamang sai mano. Gonomukti Porishad Shanti Sena rok waisa bai tupi thuplaijak. Tola kha belano o RSS rok hai khaki saka khe bela problem kamchwlwi chumjak. Ano waisa Nipen Kekla hwnma bai se abo bo. Nipen Kekla hwnma khnai thangkha Ponchopoti ni jaga khoroksa Binan Hajari. Ola khe sari khe soi sat jona phai ano waisa bai no. Tlang sakna baisa kamis phablak sanai. Phiya ba ani dara bo khoroksa haino ta dugani thiyak tongkho Tulasikoro. Bo bo pradhan ni si bwsla hwnkhe power tong le CPM pradhan ba. Hwnkhe bo bo arimo ani ang phai si. Wnglai mangla khe ura uri wnglai tongnai khe ba. Tabuk ni khengya khe das dan da thlik ba khosalai khe ba. Yakari khe le. Bumung sai rwna khe sai mano thibi kabro tono. Tei bas kwthang tongkho tabuk. Ta khe bo Tipra Mothani bini bwsarok Tipra Mothani bak si dara kotor kotor. Sai mano. Sotro khainai ya. Tatal bai kwrwi. Jara Christian khnari norok Revelation ni 21 phunukjakmani 21 ni 8 pod poridi. Tatal sanai rok Kaitor hamate atta condition rok aro. Ang aro tini dhormo prochar khaimya norok jara Christian rok belai kheno ano haime sakang se ma sasu. Revelation 21 ni 8 pod poridi jara Christian rok ano naslai tongnai rok. Tatal sanai rok, sindal baita, baitali botra, magic tegic khlainai rok amo ya. Ang bihik kagwi tei masa bihik kalaikha, kuti kalaikha, lophuli kalaikha, Bible se tongo, bo jaga oboido wngkha. Saimaya norok, norok ta suri tei ang ta suri sidi Christian rok, sono Kaitor, norok phiyokna bagwi leader sidi, homor sidi, ta suri sidi norok. Ta suri sidi norok, bondo khlai di wngkha. Kaisa kaisa bumung kai ta suri di. Tai tai Christian rang kri baina rio. Norok apon wngthun, bukhuk ating thun norok poridi abo. Jeremiah 17 ni 5 pod bai 6 pod porinai tabukno. Tamse tong. Jisaya ni 42 ni 8 pod porinai di. Nong tei bang saimano. Nwng jodi no saka ang Christian dhormo khaitong kubui, khe kubui yang nwng yakasani tabuk. Parliament o ain sanai tong tabo Banaras o headquarter khlaiwi RSS rok chini bisingni phuru khlai naio. Gaboni bagwi no ang koina naima khe ang koio takhuk bukhuk rok party phainai thanai nwng dophano hamjak tong khe no nwng BJP tini khomota phai hwnwi nwng bo jahir ta phunukdi. Ang nono agi sarika bwrwi phang tolao nwng kasi kukubo swtwi phangsa kairwmani nwng hamchai manglak. Nwng jesupha asai tongdi. Nini asa ni sipol thansa wngna nango thikno. Kintu ang agi bo saka, tabuk je Pradyut ji, bo thansa samani bini abo kok thikno, kintu bini thansa ni naharmung kai mane accurate sketch khlaijak naharmung bai rijak ya. Abani kok ya, Mongol Debbarma rok romwi di. Borok saka chwng thangwi Delhi thangphuru memorandum rina hwnmale memorandum kwswk kwrwi se se swijak ya. Hini bo moi kok sa kho interest khe salo bobo. Bobo ang bai kaisa dhormo kaisa no bobo, bo Christian no. Ang bono samman khaio. Bo bo sacrifice, bo 12 class wngkha se, master se bo. 12 class ke MA pass khlaijak se. Bo bo se dephani hinwi tabuk khub birmano hwnwi se tongjago bo bo. Ang bono khas khairwo. Okrwi, ang jottono no hamjago. Tini norok rang chai tongmani, norok 10 tala khai tongmani, montri wngwi, MLA wngwi, ang abono kun kun dino hang hai sasa saheb le. Nwng samani, nwng saka paikha ba. Phiya ba nini dopha rok tabuk buting tongmani. Ha? Sudu tiko vote phel phuru kabana chwng boro thang chini chini nok ko chwng kama paisino sar kama. Ta sabrum brum se kap di nwng tabuk. Sabrum brum kap tong di. Nini dophan bagwi se tabuk 13 jona tini Tipra Mothani phaikha ang borok no bong patini interview khe samaya jeta borok phaikha ba ang sao. Norok abono sao chwng wngkha, fail ya bole. Norok achievement kaham khlaikha, oro good achievement, ang good hwno. 13 jona, 2 bosor bai 13 jona wngkha, abo sai tongkha. Hwnkhe norok 13 jona tei matro sat jona narwk maliya. 20 ta o. Norok je wansa ba toksa bai goi sangbo sable, ha? Wansa toksa no 42 bosor chwng 32 sa phainai rok hwnwi Christian takhuk rok se ang bai kaisa dhormo kaisa khainai rok bo baksa baksa salai tongkha bole Ratan Lal Pondo fail homok fail kagoj le chwngkhe mokol kana da. Bo ongko bai khai tongkha bo, ang le srai srai sai rwkha. 10 ni saka o tongnai, 20 ni tola o tongnai. Karon tamo o tongnai saka chwngbo sadharon borok abo class 3 pori pha ongko nai khe se mano. Nini o tabuk ongko rok Krishnapur rok ba bongni se majority. Ha? Kwbangma jaga bong majority. Aro borok ba bongni favor tongnai je sapano CPM pha pass wngnai, BJP pha pass wngnai, National Party pass wngnai. Hwnkhe National Party ni tei special power tongo borok ba, bong thang si central government khe ba. Isa khlai khe ba nono besi da onai atachar khe latha charge khlai ba khlai mano. Hwnkhe tabuk tei khe obo bo tongo khnadi. BJP rokni central BJP chini bagwi Tiprasa bagwi hamya wngya. Kintu oro Tripura o khe abo kubui kok sao daptwi swlaijak ya. Ang aswk sai rw. Daptwi swlaijak ya, duma kala kaham no, kintu o duma nwngnai sa duma kaham phaijak ya, wngma haino daptwi swlaijak ya lama tongo, ang abo tei swbai sana buji kha buji sidi, kokborok bai. Hwnkhe aswk no buji nai di, hwnkhe ang tei kolok khaina naiya, takhuk rok bukhuk rok. Norok Khowai rogo phano jekhan je soklai sara Tripura tongmani. Norok vote o fail wngkha hinwi bwkha bai tongmani. Ang nong sao, o dopha prithibi ha kwmai thang phano dophano kebo swkmai maya. Tini aswk ang samano, God promise never fail, ang tini sairu. Tini norok nai di, ang thangsa kha na Christian ni bo Christian sairu. Tini norok Ramayan Mahabharat nai di. Ha? Mahabharat nai di Pancha Pandab, pas jona si, Pancha mane pas. Tei hwnkhe bwswk Kuru bongso mane 1600 na 1600 putin. Mane aswk jat. Suros mane 1600. Hwnkhe 1600 choba o bongni logi thaka bui. Rastro bongthani sese mese choba sokphaikha. Prithibi ha swnamnai Isor kwrwi hinje bo uansuknai. Borok hwnkhe murkho chini sao. Kaisa sastro o. Hwnkhe joto borokno kabai chwng kubui ma tongna, kubui se Isor phiya kintu. Nwng ang Khristan wngkha hinwi, ha? Ang tini kok wngkha hinwi, sadhu sanyasi dress thangkha hinwi, duinani khe norok nukna ble, Ram Rahim Baba, bwrwi tlang tlang hakor tongma seseno takhai jelo jabojibon karadondo wngkha. Nukna ble, Asaram Bapu, yang bura se bwrwi kaham kaham session tlangwi rape te khlai khlai session meso dormo dormo lak takhai jelo bisingo khusuri ma tongna ble. Ang Haridhan Debbarma bo ang tumung abo hai khe ang bo ma khusuri nai phai kre. Phiya ba chini Christian rokni khe sajak doi Bible tongo. Poriborton mas mane change, you have to change your life. Chwng change mangnai perfectly. Ano bui baksa baksa ba ang noni Christian amali kok rok suai nangwi ang tongo, ang bo ang tatal bo saiya. Chwng ko kubui saimya Christian non Christian kwbangma suai nung paklai tongle. Ani mokol kwbang nukle. Deacon si suak kephek salsa mani kha. O Twidu Baptist Church o. Bisramganj chini jeta borom gwnang o chini president. Bo bai aro thangwi whole night prayer khaina thangmale deacon chuak kephek si thumwi ma tonglaisu. Ang abo kubui kok. Bo year o 1998. Pogwi thangya ble aswk memory power Isor aswk khe chwngno bwkha bola swnam ya ble. Ang dophano hamjakgo samani ani hamjakmani bwkhe chakri ang chakri mana wi thangya. Ang jokhon bolong borok khai phuru, jokhon dolo ano yakar kwlang thaka, o bisor ano swngwi naidi, abo swngwi naidi. Rohit Debbarma tini nam sanam donno hwno Bangla bai khe bumung gwnang culture ni. Ha? Swngwi naidi bono Birnagar borok maisari ma tongsu. Ang aphuru 50 hajar ruti rok porjonto. Aro ayang bising rok borok dukan kaham ruti fresh man ba. Turmai peraja rok paitlangwi rok porjonto chawi ang din lai khe bole. Hindi bai khe hamne rat din gujara. Lekin ऊपर वाला को भरोसा रख के अभी तक हम जी रहा हूँ, मेरा भाई और बहनों। Ang swkang bo saka, o channel twi bo saka, ang saka, chwng oro simi ta eklai sini phari. Jara tini channel khai tongnai English medium background, Hindi background tongnai rok ang koijao, ang Hindi kaham maya phe English kaham maya phano. Tobo at least buji drop le ma bole. Tabuk kwbangma chini Kokborok manya rok, Kokborok sawi, "Ang nono hamjago, chakri chana muchungo," hinwi pha salai tongphai ble. Hingke chwng bo bai kano, "हमें आपको प्यार है, आपका साथ रहना है, कैसा है," phano chwng ma salai sina. Karon chini somosya no All India tak रहना का हिंदी का जरूरत है। हमारा समस्या को कैसे ऐसा फंसा हुआ, फंसा गया हुआ है, ऐसा हम जल्द से जल्द निकलना पड़ेगा, इसलिए हम पार्लियामेंट तक लेके जाना पड़ेगा। इसीलिए हम कोई भी एबीपी न्यूज़ जरूरत पड़े तो उसको भी हम बुला के बोलना होगा। हम मुख से बोलना के नहीं, तो हम किताब देखा के, हमारे जो स्थिति केस मतलब परिसंख्यान देखा के, कानून का जो धारा उपधारा हम देखा के हमारे समस्या को हम दिखाना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा, कहना पड़ेगा, तब हमारा कुछ ना कुछ मदद मिलेगा, समर्थन मिलेगा। तो हमारे समस्या को हम तिपरासा में इलेक्शन का चुनाव होगा, मारपीट करूंगा, रबर का बगीचा आग में जला देगा, ऐसा घर जला देगा, ऐसा करूंगा, हुमकी लगाएगा, धमकी लगाएगा, ऐसा अपना को खुद समझता है कि हम तिपरासा बहुत सुशिक्षा का जात हो गया, ऐसा मत सोचना भैया। हम आपको बहुत बहुत ईमानदार से तारीफ करता हूँ। हम भी तिपरासा होके जन्म लिया, मतलब ऐसा नहीं हो, हम कानून का आदमी होके हर दुनिया का इंसान को, औरत और मर्द, जो आदमी का हम तारीफ करता हूँ, हर इंसान को तारीफ करता हूँ, हर जाति को, हर धर्म को, हर किसान, हर आप चेहरा को हम तारीफ करता हूँ। अपना अपना कोई भी भाषा हो सकते हैं, अपना अपना देश से, अपना अपना राज्य अधिकार के खिलाफ करके, हमारा अधिकार के दबा के आप बोलेगा, "अच्छा है भाई, प्यारा भाई, हाँ, बहुत अच्छा है भाई।" मुख से अच्छा अच्छा बोलता है और काम में मारने का कोशिश कर रहा है, खत्म करने का कोशिश कर रहा है। ऐसे कैसे चलेगा? ये त्रिपुरा का ये समस्या दुनिया में जाके देखो, रिसर्च करके देखो, आप खुद तलाशी करके देखो, हमारा समस्या, हमारा मुसीबत जैसा हुआ, दुनिया में कोई ऐसी नहीं होता है, हो गया भी नहीं, हुआ भी नहीं, होगा भी नहीं। बट लेकिन हमारा त्रिपुरा ऐसा बोलता है, हमारा राजा युगो युगो शासन करके 184 राजा हमारा शासन कर, लेकिन हमारा 184 अपना खुद अपना आदमी से राजा प्रजा मिलके शासन करके था। जब इंडिया का साथ जुड़ा हुआ, एकता हुआ, उसके बाद हमारा त्रिपुरा में बाहर से जो मुसीबत फंस के आया था, उसे जनाब हक देने के लिए ये त्रिपुरा का आदमी को इतना, इतना, इतना गंदा जिंदगी समाज को दबा के रखा, ये कैसे कानून है? ये कैसे न्याय विचार का बात है? अच्छा से सोच के देखो, ध्यान करके सोच के देखो।